Театр у культурӕйы айдӕн, нацийы удыхъӕд йӕ хорзӕгъдӕуттӕ бирӕвӕрсыгӕй кӕм разынынц, ахӕм арфӕ галуан. Уӕ хорз нӕ сынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ алӕвӕрды уазӕг у Хуссар Ирыстоны адӕмон актрисӕ Гугкаты Эвелинӕ. Эвелинӕ райгуырд Дзауы районы зынгӕ дӕргъӕвтӕй сӕ иу Едысы. Йӕ ныййарджытӕ Лентъо ӕмӕ Дзессон ӕнӕхъӕн Цъалагомы уыдысты зындгонд сӕ уӕздан ахастӕй нӕртон хӕдзарвӕндагӕй. Схъомыл кодтой сӕ хъӕбултӕ. Эвелинӕйы фыд Лентъо нымад лӕг уыд Едысы зылды, уыдис колхозы, стӕй та хъӕусоветы сӕрдар. Сӕ кӕстӕртӕ дӕр уӕлдӕр ахуырад райстой, стыр лӕггад бакодтой нӕ Ирыстоны рухсад ӕмӕ аивады къабазы. Хъӕуы сарӕзтан интеллигентӕ куысты фӕудзынӕ. Первые книги она нас заставляла читать. Мӕ фыды бӕрц нӕ. Мӕнӕ ма хай бафарс, мӕнӕ санкъайы цыдӕр фӕласы бафарс, мӕ мӕнӕ изӕры радзур. Мӕ чызг. Видислацис к новому берегу, мӕ сывӕллон ласы санкъа яблочко, мӕ дын мӕ ӕрбахаста, бафарста мӕ, мӕ бафарстон. Это было где-то в пятом классе. Мӕ та йын радзуры зӕры. Первые книги нартские эпос дӕр иу дӕр чингуытӕ дӕр та фӕрсмӕ кусгӕ дӕр кӕ. Ӕппындӕр нын улӕфт нӕ уыди ницӕмӕй абсолютно. Ирын скъолатӕм хӕсты фӕстӕ кӕй хъуыди чиныг. Мӕ сӕ иу дӕр уырдӕттӕм ӕрвыстой мӕ скъолайы библиотекӕ ӕхсӕвгом нӕ лӕппутӕ, ме фсымӕртӕ бацыдысты, мӕ радавтой чингуытӕ. Мӕнӕм райсом раджы директор ссыд мӕ афтӕ ӕриуыдтам чингуытӕ ӕмӕ дам махмӕ цӕмӕ ӕрбацыдыстут? Уымӕ сымахӕй та фӕрсы ничи зоны мӕнӕ кӕмӕ бацӕуа. Самая младшая Гегемӕ хуыдтой, мӕ цума дӕр мӕнӕн кодтой. Мӕ чызджы куыст дӕр кодтон, мӕ цумагӕнӕг дӕр уыдтӕн. Ӕз баулӕфыдтӕн, уже куы рацыдтӕн уырдыгӕй уӕд. Мӕ хо хистӕр дӕр, она географом была, она была завучем. Хъимулта скъолайы завуч уыди, географ уыди, Дзӕуджыхъӕуы фӕци Ме фсымӕр уыди писатель Гугкаты Шамил. Между прочим, радиокомитеты уыдис это литературный отдел. Между прочим, иронау чи нӕ зыдта, уыдон ирон рывыста. Иннӕ фсымӕр уыди инженер, горисполкомы куыста. Кӕстӕр та уыдис биолог. Химик. Иуылдӕр образованные люди мы были. Такая семья. Кусын дӕр нӕ кодтой, мӕнӕ чингуытыл дӕр хастой. Дыууӕрдӕм уыдис. Ай уыди нӕ мад. Мӕ хо ӕппӕты хистӕр уыд, мӕ чындзы ацыдис, мӕ сылгоймагӕн ӕз баззадтӕн. Четвертый классы хъуг дӕр здыхтон. Суг дӕр ссастон. Цы нӕ куыст кодтон, ахӕм нӕ баззад. Иу хатт нӕм Дзауӕй цыдӕр мӕ фыд сельсоветӕй куыста. Йӕ къух уыдис цыппӕрдӕс хъӕуы. Мӕнӕм Дзауӕй йед уыдис цыдӕр представитель. Естественно, машинтӕ ӕхсадтон, машин мын йед дур. Мӕ цы дур дӕр расӕрфтон мӕнӕм гугкатӕ мигыццыл чызг сӕ къӕйтӕ дӕр дурӕй ӕхсадта. Хуссар Ирыстоны адӕмон актрисӕ Гугкаты Эвелинӕ йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта театрӕн. Фӕндзай азӕй фылдӕр уымӕн йӕ дӕсныйад цӕхӕртӕ калдта Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл, сӕххӕст кодта сӕдӕгай ролтӕ ӕмӕ сарӕзта бирӕ ирд фӕлгонцтӕ. Цари Дипта Гаврилимӕ хъазыдтӕн. Тынг ӕнцон у ахӕмтимӕ хъазын. Тынг дын ӕххуыс кӕны. Йӕ лӕппу йӕ лӕг разынди. Стӕй йӕ лӕг нӕ разынди мӕ, дам, цинӕй амал. Ӕмӕ режиссер афтӕ, мӕ зӕн куыд сцин кӕнон. Сделай концерт. Иди одна для себя сделай концерт, что ты радуешься. Мӕ режиссерӕй дӕр зависит. Ӕмӕ цин кӕн, мӕ цин кӕнгӕ кӕн, лӕг кафгӕ дӕр акӕны, заргӕ дӕр акӕны, куы зонад, хӕрдмӕ дӕр схауы. Мӕ концерт сарӕзтон. Хапсаевич ис кодта лӕг Фотев. Ай нӕ фӕкуыста 15 азы. Ленинградка Гроховская нӕ фӕкуыста 10 азы. Стӕй приглашенный режиссертӕ бирӕ уыдис. Что режиссурӕйӕ мах тынг хъӕзныг уыдыстӕм. И в этом тоже повезло нам. Лауреат международного конкурса по шекспировским произведениям «Леди Макбета». Хъустӕ, лӕу мӕ фарсмӕ мӕ скув. Стыр Хуыцау! О, Хуыцӕутты Хуыцау! Дӕумӕ кувынц Алӕгаты стыр мыггаджы сӕфт сылгоймӕгтӕ, Алӕгаты бындурзыл сылыстӕджытӕ. Мӕ хъӕбулы мын ӕвваст чи бабын кодта ӕгъатырӕй, ауыл-иу мӕ бон акӕнӕд. Мӕ сӕры йӕ фӕдыл фыдӕй-фыртмӕ ӕфтыд фӕуӕд. Эвелинӕ астӕуккаг скъола каст фӕцис Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ фыд Лентъойӕн Цӕгат Иримӕ бастдзинӕдтӕ егъау уыд. Зӕнӕг ахуырдзинад сӕйраджыдӕр Дзӕуджыхъӕуы райстой ӕмӕ кӕд уымыты дӕр акуыстой, уӕддӕр сӕхи Хуссармӕ ппӕрстой. Се ппӕт дӕр сӕ егъау ӕхсӕнадон куыст Хуссар Иры кодтой. Эвелинӕ никуы хъуыды кодта актрисӕ суӕвын, чысылӕй йӕ фӕндыд тӕхӕг суӕвын. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй схъомыл хъӕуы ӕмӕ ӕппындӕр нӕ тарст бӕрзӕндӕй. Скъола каст куы фӕци, уӕд аскъуыддзаг кодта бынӕттон медицинон ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуын ахуырмӕ, фӕлӕ йын иу бал не сфаг. Раст уыцы рӕстӕджы Цхинвалмӕ ӕрцыд уӕрӕсейаг режиссерты къорд. Театралон дӕсныйады йӕ тыхтӕ бавзарын бафӕлвӕрдта Гугкаты Эвелинӕ дӕр ӕмӕ Хуссар Иры фӕсивӕды иу хаимӕ ахуырмӕ ацыд Мӕскуымӕ театралон институтмӕ. Мӕ тынг фӕндыди врач куы суыдаин, уый. Фӕлӕ Хуыцау бирӕ хъуыди мӕ мӕ ныфс нӕ бахастон, мардӕм ӕрцыдтӕн мӕ бацыдтӕн училищемӕ медучилищемӕ. Отлично фӕуыдзынӕн мӕ стӕй ацӕудзынӕн мединститутмӕ. Мӕ уыцы рӕстӕджы Москва ӕрцыдысты Герасим, антрополог, мӕнӕ черептӕ чапрыдлят кодтой мӕ Герасимов ӕмӕ нӕ директор Радомыслинский. Набирали они второй курсмӕ героиню, социальную героиню. Ӕмӕ уынджы фӕцӕуын, мордыгон чи нӕ уыди, бӕрӕг уыди чъребаг нӕй уый. Мӕ Гӕззаев афтӕ, нӕ дӕ фӕнды ацы чызг уӕртӕ театрмӕ бацӕудзӕн, мама фесӕфдзӕн театримӕ. Уымӕ бацу попробуй, кӕд дӕ зӕрдӕ нӕ фӕсади, уымӕ рацу. Мӕ бацыдтӕн фыццаг турмӕ мӕ стих фӕрсын хъуыди, у сильного всегда бессильный виноват Крылова. Ӕмӕ нӕ скъолайы куыд дзырдта, афтӕ, у сильного всегда бессильный виноват. Деточка, так нельзя читать. Мӕ тынг фӕмӕсты дӕн, зӕгъ, гениальные читаю, они меня не поняли, ма цыдтӕн. Дыууӕхты, я не буду. Мӕ дыккаг турмӕ куы бакӕниккой афтӕмӕй, мӕ та уым дӕр афтӕ. Я же не учил, я уже сдала экзамены медтехникум. Мӕнӕ уӕлдай нӕ уыди бахаудзынӕн нӕуи. Мӕ та ӕви кӕсын, мӕ та мӕ баурӕдтой. Вообще зӕгъӕн ис, нӕ цӕудзынӕн ницы театралмӕ мӕ ныууадзут. Дыртыккаг турмӕ та мӕ куы бакӕниккой. Мӕ уым цыдӕр фарстатӕ мӕм радтой мӕ Зӕгъын нӕ мӕ фӕнды. Потом попробуй. Ну, куы зачислят кӕниккой. Цӕмӕн, цӕй тыххӕй абон дӕр ӕй нӕ зонын. Москвамӕ, дам, цӕуыс. Зӕгъын, ис Москвамӕ цӕуын, ныр та ме техникуммӕ бацыдтӕн, мӕ ахуыр кӕндзынӕн. Мӕ мадмӕ мӕ фыд куы сразы кӕниккой. Москва дӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа, там раздӕр фӕстӕмӕ дам ӕртахуыр кӕндзынӕ, ӕрмӕ дам сентябрь нӕу. Сбадтӕн, ацыдтӕн поездмӕ, Курский вокзал куы рхызтӕн, ӕз кӕми Москва, хъӕуккон, ой, зӕн хъӕуккусӕй Москва, Курский вокзал адӕм дыууӕрдӕм кӕн. Цалдӕр мӕйы фӕстӕ Мӕскуымӕ ныццыд, кӕцы фыццаг ӕппындӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, радта фӕлхатт фӕлварӕнтӕ ӕнтыстджынӕй ӕмӕ загъта фӕстӕмӕ кӕй цӕуы йӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Фӕлӕ ӕрлӕууыд Мӕскуыйы ӕмӕ иу хатт дӕр йӕ равзӕрстыл нӕ фӕфӕсмон кодта. Уайтагъд ссис ахуыргӕнджыты уарзон ахуыргӕнинаг, лӕвӕрдтой йын сӕйраг ролтӕ. Фидӕны актрисӕйӕн сӕрибар рӕстӕг ӕппындӕр нал уыд. Ахуыр кӕнын куы райдыдтон, уӕд Маркова Дима личный педагог. Мӕ фарстон, цӕмӕ ма истат, зӕгъӕн, ахӕм дылмитӕ куы кодтон, уӕд. Мах дам хъуыди ахӕм, кӕцы ӕппындӕр ницы ӕмбары театралон хъуыддагӕн. Мадам ӕй нӕхӕдӕг хъуамӕ саразӕм, куыд нӕ фӕнды, афтӕ. Мӕнӕ куы райсай исты прибор, ме дӕхӕдӕг куы саразай. Мадам Хауейы тыххӕй дӕу райста ӕппындӕр дам Москва ницы ӕмбӕрстай, нӕдӕр театральный едӕй, нӕдӕр Станиславский дам чи уыди, зӕгъын, мы это не проходили. Мадам тыххӕй. Афтӕ райдыдтон ахуыр кӕнын. Ацахуыр кодтон, было очень интересно. Очень интересно. Во-первых, проходили балет, спортмӕ, спортмӕ цы кӕд хъуыди, цы схъомыл дӕн ӕмӕ цы спорт кӕнинаг уыди. Лужникты, дам, лижатыл абырӕм. Мӕ лижатыл дӕр тынг бырыдыстӕм ме фсымӕримӕ. Хъӕуы. Мӕ мӕ фарсмӕ лӕууыд педагог. Ма дам ацы зӕн иуварс ма мӕ хъыгдар. Ма схуыстон мӕ дӕлӕ фӕтӕхы ӕмӕ мӕ хъӕр кӕны фӕлӕ, фӕлӕ ацы зӕн ныууадз мӕ. Стӕй куы базыдта, гыццылӕй мӕ лизатыл хъомыл дӕн мӕ дзурныхты, уӕд афтӕ, ӕмӕ дам ӕй цӕмӕй зыдтон, дам, Афтӕ. Мы проходили там балет, сценическое движение, физкультура там на физкультурный институт уыди. Фараст сахатӕй 12 сахатмӕ нын уыди мастерство. Стӕй та общеобразовательные предметтӕ. История русского театра, история зарубежного театра, история вообще русская литература зарубежная. Вообще были образованные люди в концу уже окончания все. А нам говорили, вы спокойно можете работать даже педагогами. Все предметы мы прошли. Мечтали поспать 5 минут. Русский курс мастерцу актера внутри хицӕнӕй ирӕттимӕ. Иннӕ образовательный та нын русский уырыссаг курстимӕ уыдысты Высоцкий, йедтӕ иууылдӕр, уыдон иууылдӕр иу пъортӕй бадтыстӕм, общеобразовательный А мастерство та хицӕнӕй уыди алкӕмӕн дӕр. Тынг интересный уыди ахуыр кӕнын. Фӕлӕ фӕллайгӕ тынг кодтам. Ӕз аппендицит операци цӕй тыххӕй сарӕзтой, чтоб поспать лишний раз. Мӕ сыфсон кодтон, зӕгъ, мӕ ратардтой больницӕ, стӕй Склифосовский мост ӕмӕ дам дӕр хъӕр кӕнын. Ой, ницы дам показывай, мӕ скӕн, нӕй, нӕй, тынг мыл ис. Мӕ агисы дӕр ма хъуыды кӕнын уыцы дохтыры. Молодой бар. Ӕй саразын, зӕгъ, дам накомдзӕни. Мӕ фӕфынӕй кодтон дзӕбӕх. Ми 465 азы Хуссар Ирыстоны театр ӕмбӕлд ӕрыгон сменӕйыл Неминовиттӕ Чекойы номыл скъола-студийы рауагъдонтӕ. Ацы рӕстӕг актрисӕ нымайы Ирон театры сыгъзӕрин рӕстӕгыл. МХАТ-ы скъолайы рауагъдонтӕ ӕрластой Мӕскуыйӕ цалдӕр спектаклы ӕмӕ сӕ Гугкаты Эвелинӕ алкӕцыйы дӕр ахъазыд сӕйраг ролтӕ. Йӕхӕдӕг дӕр сывӕрдта цалдӕр спектаклы ӕмӕ иуылдӕр ацыдысты аншлагимӕ. Райстой на 61 азы ӕрцыдыстӕм, 22 человека ас спектакль ӕрластам. Мӕ стыр уыди диссаг. Нӕхъӕн горӕт калдысты, билет ссарынмӕ нӕ уыди. Мӕнӕ райстой тынг хорз, стӕй уже нӕхи спектакль так равдыстам. Уӕд райдыдтам иумӕ кусын. Мӕнӕ хистӕртӕ тынг барӕвдыдтой, тынг Нина Захаревна, Чочиты Нина, Тъаугазов, Барис вообще кӕуты уӕздан лӕгтӕ уыдысты. Фынджы сӕр-иу бадтысты гастролты, уӕд-иу сӕм лӕг кӕсынӕй не садудзӕн, аристократтӕ куысты. Стӕй Тъаугазы уыдис тынг аргъӕуттӕ, сказитель чи хуыйны, ахӕм. Заргӕ дӕр тынг кодта. Мӕ стыр юморимӕ уыди. Борис та вообще фӕндырдзӕгъдӕг дӕр уыди. Тынг уӕздан адӕм уыдысты, тынг мӕнӕ хистӕртӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕцӕг хистӕртӕ, ӕцӕг уӕздан адӕм, ирон адӕм, ахӕм уыдысты. Лӕг сӕ ӕфсӕрмы дӕр кодта, мӕ сӕ хорздзинад дӕр иста. Ахӕмтӕ уыдысты. Мӕ театр уыди на высшем уровне. Фӕлӕ ам дӕр афтӕ дисциплинӕ нӕ сахуыр стӕм. Ӕмӕ фондз минуты байрӕджы кодтой, нӕ это нӕ уыди не списока. Это преступлением считалось. Мы так были воспитаны все. Дӕр образованы уыдысты. Ӕмӕ классику мы проходили, историю. Это Гертрудӕ хъазыдтам, Англияйы истори афтӕ нӕ зоны, куыд сахуыр кодтон Шекспире. Попробуй моя зон. Всех королей сыграла мира, кроме этого Фӕзӕгъынц далӕ Индияйы. Индияйы королевӕ нӕ хъазыдтӕн, ӕз всех королевӕ сыграла. Мӕ уыдон ахуыр кӕнын нӕ хъуыди. Цӕмӕ дӕ королева? Чи дӕ, цы дӕ, цы бӕстӕ у? Стӕй Франция Гертрудӕй хъазыдтӕн ӕд йӕ Офелия хо француженка была. Ӕмӕ кӕдӕм ӕрхауд Англиямӕ? Франция уыди колония Английы. Ӕмӕ йӕ чызг, йӕ фыд Пъалоня хуынди, ӕмӕ йӕ чызджы ӕрвыста Англиамӕ ӕмӕ англиси къарол лӕппу бауарзта. Вот Офелия, йӕ куы нӕ зоны, уӕд ӕй куыд хъазыс? О. Ну, афтӕ нас приучили вот так историю, изучи страны, где ты играешь. Мӕ уыдысты тынг образованный, мое поколение. Ир дӕр мӕ бафарст Греция дӕр, Англия дӕр, Франция дӕр мӕ радзурдзынӕн куыд историк афтӕ. Курс тынг кӕрӕдзи ӕмбӕрстам, нӕ то что ӕмбӕрстам, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтам сценӕйы. Сценӕйы дын дӕ партнер куы нӕ ххуыс кӕна, уӕд ницы сараздзынӕ. Мӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтам, мӕ алкӕмӕн йӕхи партнер. Мӕнӕн уыди партнер Гогичев, Маирбег ӕмӕ Дзагоев. Иннӕтимӕ-иу ахуыр нӕ уыди лӕг, фӕлӕ кӕрӕдзийӕн тынг ӕххуыс кӕнын байдайынц партнертӕ. Мӕ партнертӕ кӕрӕдзи куы нӕ уважать кӕной, уӕд дзы ницы рауайдзӕн. Например, Дзагоевимӕ хъазыдтӕн. Это проклятый дом хуынди. Ӕмӕ мӕм вопрос куы нӕ радтаид йӕ уагыл, я очень любила кого-то, а его не любила. Мӕ дам, цы кӕныс, алцыдӕр дам дын куы и. Ӕмӕ дзӕбӕх куы нӕ радта, цы кӕныс, уыцы вопрос, уӕд ын куыд ратдзынӕн, ответ хъуамӕ радтай. Цалынмӕ удыгас дӕн, уӕдмӕ дын ӕй нӕ зӕгъдзынӕн, мӕрдтӕ дзурын нӕ зонын. Вот так друг другу помогали. Раст ӕй радта репликӕ, ӕмӕ дын дзуапп дӕр ратдзынӕн йӕд раст. Раст мын ӕй куы нӕ радтай, даже интонационно очень тонкая работа это. Нӕ зонын, нерын куыд кусынц, уымӕн ницы зонын, фӕлӕ мах тынг очень тонко мы работали, так что дӕхицӕн ис партнертӕ сценӕйы. Актрисӕйы уарзондӕр роль паддзах сылгоймаг Гертрудӕйы спектакль «Гамлет-ы», кӕцы аншлагимӕ ацыд 12 хатты. Иуыл зындӕр ӕмӕ сӕйрагдӕрыл нымайы спектакль «Леди Макбет-ы» роль. Театралон аивады табугӕнджытӕ бирӕтӕ абоны онг дӕр нымайынц иуыл хуыздӕр «Леди Макбет-ыл». Ацы ролы ӕрхаста Шекспиры номыл ӕхсӕнадӕмон конкурсы лауреаты ном. Уый уыд йӕ фӕстаг роль хуссарирыстойнаг театралон сценӕйы пенсийы ацӕуыны размӕ. Все страны, демократические страны были там, и Болгария, и Чехословакия, это социалистические страны считались. И Болгария, Чехословакия, Грузия, Осетия, Леди Макбет, уый дӕр царевич поставил, да. Ӕмӕ дзы сдӕн лауреат международного конкурса по шекспировским произведениям «Леди Макбета». Эвелинӕ ссардта йӕ амонд дӕр, йӕ царды баиу кодта режиссер Джусойты Хасанимӕ. Эвелинӕйы хъуыддаг йӕ сывӕллӕттӕ ничи адарддӕр кодта, уый никӕмӕн радта бар йӕ цард театрӕн снывонд кӕнын. Зӕгъгӕ, уый зын цард у. Актриса нӕдӕр ӕмкъай у, нӕдӕр мад. Уый чындзы цыд у театрӕй. Дыгай мӕйтӕ-иу гастролтӕ уыдтӕн. Мӕ сывӕллӕттӕ мӕ уынгӕ дӕр нӕ кодтой, фӕзӕгъы Эвелинӕ. Аннӕ продлёнка уыди, куы мӕ бабушкӕмӕ уыди, ӕз гастролтӕ цӕуын, цӕй мад у уый? Уроктӕ аразынмӕ иннӕ едӕн актерантӕ дӕн маркӕз Аннушка уроктӕ, йӕ уроктӕ аразынмӕ. Вот так. Афтӕтӕ. Цӕй мади, цӕй цӕй мад сын уыди мӕ сывӕллӕттӕн. Математикӕ тынг зыдта скъолайы. О, мӕ математикӕйы къласӕй смидӕг кодтой, мӕ мӕгуырӕбон нӕхъӕн тетрӕдтӕ байдзаг кодта, ме стӕй ныууагъта. Фӕлӕ стӕй скъола куы фӕци, уӕд сочиненитӕ йе мбӕлттӕн дӕр уый ныффыста, куы фесты скъола, уӕд. Минскы университетмӕ бацыди. Уым дӕр ӕй фӕци университет Минскы, аспирантурӕ дӕр фӕци. Иннӕ лӕппу дӕр скъолайы. Восьмой классӕй радтой аттестат, тебе в школе нечего. Очень талантливые дети были. Хицау сын нӕ фӕлӕ талантливые уыдысты. О. Стӕй айдӕр институтмӕ бацыди, мӕм дӕр афтӕ. Ему там здесь нечего делать. Наверное, Москвой цӕры. Сценӕмӕ цы ӕви нӕ, уыцы фарста фидарӕй дзуапп дӕтты, зӕгъгӕ, нӕ. Алцӕмӕн дӕр ис йӕхи рӕстӕг, рӕстӕгыл хъӕуы ӕрлӕууын дӕр. Сӕххӕст кодта актрисӕ цы ролтӕ фӕбӕллы, уыдон иууылдӕр. Ахъазыдтӕн классикӕ иууылдӕр, рагон литературӕ, ирон классикӕ, цыма ӕрымысон. Абон афтӕ нал ахъазин, энерги ӕндӕр у. Сценӕ та домы бирӕ физикон тыхтӕ, цӕмӕй искӕй цард ахъазай. Ӕз райгонд дӕн, цы мын бантыст саразын, уымӕй, зӕгъы актрисӕ. Дӕ зӕгъон ерын ма цы рацыдтӕн, ахӕм фӕндаг ма рацӕуын, уый зӕгъӕн дӕр нӕй. Уыцы рӕстӕг нал у, бынтон ӕндӕр рӕстӕг у еныр. Раздӕр нӕй гӕнӕн ӕмӕ цавӕр кӕнай, куыд уыдзынӕ, уый. Рӕстӕг дӕхӕдӕг тъӕпп кӕны размӕ. А так фӕсмон кӕнун зӕрдӕбынӕй ахӕм мӕм никуы уыди. Эвелинӕйӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕвидигӕ хъарутӕ йӕ дарддӕры царды.